Ei soft drink-un ami hejokke amar hobor pana hamakkai dorkar age taro reality ani. I believe mui je data gani piyong ei video bo research gotte sollat, seni hobor pele tumi pakka shock oi jebagoi. Je soft drink, Coca-Cola, Pepsi aro jedokkani ami consume guri, hi gicche seni healthy nahi? Hi ami sittun bhorpur nutrition aro vitamin pei nahi? Ke tumi ibot so, tumi prai dego mul, Bollywood actor, actress aro olode Indian cricketer un, tara olode yanye juice ani tara puro bej guri promote goron. Tarare digi doge ami babi de iyeni gicche real juice, iyeni olode puro gecche gurinei heboyo energy pai. But asole olode soft drink janye Coca-Cola, Pepsi, Sprite, Fanta, Mirinda, aro olode Maaza, so-called fresh mango juice ani olode ikke amar major festival janye Biju ho, pujot ho, ba mela mejbanot ho, goda olode ei soft drink un dominate guri gora toye. Ei soft drink un ami hejokke amar hobor pana hamakkai dorkar age taro reality ani. I believe mui je data gani piyong ei video bo research gotte sollat, seni hobor pele tumi pakka shock oi jebagoi. Ei juice ani ami olode sodotte hedei, ei video bo sele pakka tumi hobor po jebagoi. Ei juice ani so-called fresh juice gurinei jeni amare sell goron, seni hottoman nijo health otte harmful oi jai. Globally ei dibe soft drink company-ye goda soft drink beverage market-anot olode raj gotton. Ikko olode Coca-Cola, aro ikko olode PepsiCo company-bo. Ei dibe company-ye approximately 70% global market tara olode share hold gotton. Iyen ortho olode judi goda songsarot 120 jan bodol, sittun olode 70-bo bana ei dibe company-ttun bija jadon. Interesting fact olode ibet, ei Coca-Cola company olode ajole te bana Coca-Cola no banai. Fanta, Sprite aro Maaza-yo te banai. Ibeni olode tar product. Ibot thik senne gurinei PepsiCo company-boyo bana te Pepsi no banai. Ibot te olode Mirinda, 7 Up, Mountain Dew aro mango slice gurinei ikko juice age, sibeyo banai. Ibeni olode bekkani tar product. Je soft drink, Coca-Cola, Pepsi aro jedokkani ami consume guri, hi gicche seni healthy nahi? Hi ami sittun bhorpur nutrition aro vitamin pei nahi? Ei soft drink un ajole hilloi banan? Judi ami sei dusra dusra soft drink un olode tara dusra dusra ingredient dali don tara soft drink un. For example, judi ami Coca-Cola tun duri Pepsi sei, sibenit olode iyenit artificial sweetness dalon, artificial color dalon, stabilizer, preservative dokke chemical dalon, se loge loge olode high content sugar, orthat siniyo tara bohut matrai iyenit dalon. Ibot judi ami ikko 750 ml Coca-Cola bottle sei, tara ingredient anit bej gurinei tara olode ibot sini dalon. Sini olode siyot agede, ibot tumi sei pariba 10.6 gram per 100 ml ot tara olode sini dalon. Judi ami ijeb guri ikko bottle ot olode 79.5 gram sini tara add guri don ikko 750 ml Coca-Cola bottle ot. Judiyo ami 2 literi Coca-Cola bottle ot sei, sale siyot olode 212 gram sini tara add goron. Aro je siniyani tara add goron, siyeni yanye sini noi. Tara olode siyeni high flame ot, temperature ot tara olode siyeni burn goron. Se jan, ei se siniyani olode iyenit mejedon de. Se siniyani olode nijo health otte ottento harmful. Ekkene ami Maaza bo bisoy sei. Jibe olode fresh mango juice gurinei olode advertise goron, promote goron celebrity unot, siyot hottoman fresh mango juice thai, ei siyen ekka ibot sei. 60 ml Maaza bottle lo judi ami sei ingredient section ot judi tumi jo, sekkene tumi hobor peba, siyot olode total sugar agede 14 gram, aro ibot olode added sugar agede 13.2 gram. Orthat olode real mango juice ottun je median age, siyen bana 0.8 gram mejedon de. Bak bagiyeni olode siyeni artificial color dinei, aro olode preservative, senne chemical dinei olode tara ei juice ani banan. Tumi ibot judi calculate guri so, siyot olode per 100 ml e olode 13.2 gram age. Siyen judi ami total gorle 79.2 gram thai sini ikko bodolot. Thik enne gurinei olode high sugar add goron, Pepsi, Sprite, Fanta aro Mirinda dokke soft drink kunot. Ikke tumi ibot so, tumi prai dego mul, Bollywood actor, actress aro olode Indian cricketer un, tara olode iyanye juice ani tara puro bej guri promote goron. Tarare digi doge ami babi de iyeni gecche real juice, iyeni olode puro gecche gurinei heboyo energy pai. But asole olode reality bilkul alok ittun. Ibot do tumi hobor pela ebo song soft drink anit olode hottoman milawot, hottoman olode tara je hei no parede dokke chemical tara meje don, ei sibeni tara bejodon. Just olode iyeni poison dokke, bij dokke. Iyeni hele ikkine hi oi, ei se bisoyo ekka ami ibot discussion guri. Heart attack, kidney failure, kidney damage, liver damage, obesity, aro cavities dokke dangor dangor bidi olode iyeni consume gorana pore lare lare gurinei ei bidiyani ei jai oi. Sene olode siniyanore white drug gurinei hon. Short term-otte do sini hana hissu noi, but long term-otte olode icche ekka hille ekka hade se siniyane henne bidiyane, bidiyani ele, bidiyani jormele sekkene de hobor paide sini hana tar outcome hi oi. World Health Organization, WHO onusare olode ikko adult manuje max to max 25 gram, orthat ole sigon samechoi 6 samech song daily limit. Se por jodi bej hele, tale bidiye jana, bidi bejana suru oi jabogoi. Just tumi babi so. Ikko 750 ml ot olode hottoman sini thai. Orthat olode prai tin guna, ser guna bej thai daily limit-ottun. Senela olode ei soft drink-un long term-otte olode poison, bij dokke de. Sene ibeni digine olode 2004-5-ot olode Bollywood actor Amitabh Bachchan-e olode te Pepsi dokke brand endorse promote gorana te bondo gocche. 2014 salot te olode reveal gocche de Indian Institute of Management Ahmedabad jeinei. Te se hoyede tare ikko mile soi bile hoyede je soft drink ani tumi promote goror, endorse goro, siyeni do bij. Te se hodagan tar olode direct dimagot, dillot jor gurine lakke. Ei se pore olode te sittun duri duri endorsement gorana totally bondo gocche. Se porendi olode 2017-ot Indian cricketer Virat Kohli-o te yanye soft drink brand-un endorse promote gorana teyo bondo gocche. Ibot tumi iyeno hobaro, tara endorse promote no goron de ai. Tara alaba do balukkun Bollywood actor, actress aro Indian cricketer-un tara do promote goron. Oi tara promote goron, but tara real life-ot olode tara ibeni no han, iyeni consume no goron. Siyeni tumi ei video-bot sei pariba, tara olode bej guri endorse promote goronde, koror koror tenga tara pan hinellai. Ei sene tara olode ibeni endorsement aro promotion goronde. Ei video-bot tumi so, Vicky Kaushal-e olode te ei soft drink-an ek gudo no hai. Te just bana olode ibot degeye, se por olode turan peledi. Ibot tumi sei pariba, Rashmika olode cake-an sumi sumai side-ot toye. Se por olode ibot Tiger Shroff-e te olode bana aa guri gurai, se pore olode cake-an side-ot toye. Disha Patani do se cake-an hai pocchon ebatte no dede. Te ibot Alia Bhatt-or reaction-an so, ta je sa cup-ot sini dali dinei tar hi reaction oye. Sugar डाला है? थोड़ा सा डाल। नहीं। ये देखो, sorry। इतना पैसा कमा रही है, पर ये शुगर भी नहीं खा सकती। अच्छा नहीं है sugar. Ei video bo tumi dine hobor peyo mul tarar sini digile sini hele allergy oide ei siyan. Te ikkini olode cake ho, chocolate ho, ibot soft drink ho. Iyenit olode company unot high content sugar tara add goron, je sini ni olode nijo health atte ottento harmful. But iyen olode aam janta une semba hobor no pan. Indian soft drink beverage market ot olode puro hulo mela guri openly poison bij bijodon. Senella olode Raghav Chadha olode ei issue bo Indian Parliament ot te tuli dicchegoi, ta video bo yo ibot ekka so. Sir, भारत का कंज्यूमर बाजार एक बड़ी बीमारी का शिकार है, जिसे मिसलीडिंग ब्रांडिंग और फॉल्स एडवर्टाइजमेंट के नाम से जाना जाता है। जब हम एक फ्रूट जूस की बॉटल खरीदते हैं, तो उसके फ्रंट पे fresh fruit juices की, बड़ी जूसी फ्रूट्स की पिक्चर होती है, लेकिन पीछे स्मॉल टेक्स्ट में, back of the packaging, उस फ्रूट जूस के लिखा होता है that picture is for marketing purpose only. And हमारे देश का कंज्यूमर, खास तौर पे देश का युवा, इन ड्रिंक्स को ये सोच के कंज्यूम करता है कि ये हेल्दी है और न्यूट्रिशियस है, लेकिन उसे पता नहीं कि वो चीनी का घोल पी रहा है, जिसके चलते डायबिटीज, ओबेसिटी और लाइफस्टाइल डिजीजेस होती हैं। Ei video bot ittu song ele ikke tomar mone mone question ejer mul, iyeni hei paribong na nuaribong, hei pare na nuare? Ibot expert tune hi hon, ei siyeno ami ekka sei. Ibot doctor une honde, judi continuously yanye soft drink consume gorle, tale long term otte pakka ibot health ot drastically impact guribo, harmful obo nijo health-otte. But occasionally, orthat otte otte judi party to, mela to ba biju dinot thele sekkene olode semba impact no puribo health-anot. Hintu je long term-ot olode iyen olode impact puribo. Sene olode tumi decide guriba, yanye soft drink-un heba no heba, siyen olode absolutely nijo ugure depend. Judiyo tumi bobissodot ei video ni anibar no so, janye tomare hoyong type 2 diabetes, obesity, heart attack, liver failure, liver damage, aro cavities dokke dangor dangor bedi tumi judi obar no so, anibar no so ei video ni, sale ibeni avoid goranaye best oide. Ei soft drink-un bana adult-unotte noi, ajole olode sigon sigon gurounotteyo bohut harmful. Senel olode amar yanye soft drink-oi sigon sigon gurounore lobiyot no gorana hamakkai dorkar age. Ibeni no henei senella olode always mui recommend goronge nije baneye fresh lemon juice hana, dab narilo pani, nije baneye fruit juice, aro olode gom pani hana. Packaging water noi, ibeni olode tube well-o pani, po pani, aro jharna pani, ibeni sobse best oide nijo health-otte. Aja gorong ei video bo ago video no dokke guri dol aro informative peyong mui. Judi ba dol pele hojoli thebo ei video bo share guri dibatte, jene ama Changmaun aware on para. Judi YouTube-ot sele channel-lo hamakkai subscribe guri dibar hojoli thebo, Facebook-ot sele page-o like ba follow guri dibar hamakkai hojoli thebo, jene nuo video dalongo bego alotte tumi sebo para. Lastly, iben hobatte sembe juju aro bekkunore patturu turu.